En nobi, ze nobi duniyar mazé aibar age Allar nobir bafor fiçor mazé, nuktar fuçar mazé, fiçor mazé zeéñtte accíl, sára duniyar manúic ól beggúne bóle Allar nobire eto fosóndo goittó, duniyar ar honó manúicore fosóndo no goittó. Mere muhtaram dustó buzurgó, hotodin fore Allar Rosulor abbajan Abdullar fiçottún zeéñtte nuktar fuça ma Aminar rehemor mazé zaiyóre foóñiccé, Allar nobir bafottún ze ekkán nurani cehera accíl, hotodin fore bóle nurani cehera yián céc ói giyói. Mere muhtaram dustó buzurgó, nurani cehera kene céc óiye, gobecók ókkole formar, Allar nobi zotodin accíl, Allar nobir nuror borkote Allar nobir babar cehera nure nurannit ói zaito, subhanallah. Zedinottú loiyóre Allar nobi nuktar fuça hísabe mar rehemor mazé zaiyóre foóñiccé, cúndoijjo ziyán asé yián zeéñtte mar rehemot zaiyóre foóñiccé goi, tohón babar cúndoijjo yián céc ói giyói, cúndoijjo yián ma Aminar ceherar mazé aigiyé, subhanallah. Mere muhtaram dustó buzurgó, kitabor mazé Allar nobir sirot surot somporke kitabor mazé, tarikor mazé leká asé de ki hoit faro né? Allar nobi ma Aminar feçor mazé táka halotor mazé Allar nobir ammajan zodi honó batrumot zaibolla bair ódde óile, fesraf hánat zaibolla zodi bair ódde óile, Allah pak Robbul Alamin kudurotor ekkán sátir bebosta gorí diyé, subhanallah. Zeno Allar nobir ma, Allar nobir mattú zeno gorom no lage. Andáror mazé zodi Allar nobir ma zodi batrumot fesraf hánat zadde óile, gorottún zodi andár guittá zodi honó zorurot fura goríbolla neillé de óile, Allah pak Robbul Alamin kudurotor maddome Allar nobir nure nurannito banai, ma Aminar ceherar borkote samne zeddúr foijjonto zaito, eddúr foijjonto nure nurannito gorí rastare bóle for banai diyé, subhanallah. Mere muhtaram dustó buzurgó, cúdu Allar nobir ammajanor ceherar mazé nure nurannito goijjé de no. Kitafor bútore formadde, mere muhtaram dustó buzurgó, Allar nobir ma Aminar ceherar mazé eto nure nurannito goijjé, ratiya neeli bicór mazé ze lait diye fán for ói zaito, cúde maye dekíto de no. Allar nobir mayer acefacé zoto gór tákito, zoto bari tákito, somosto dunu dhak, dhan dhak, ban dhak, mum dhak, fisor dhak, manúic ínottún foijjonto bóle ar raitta solafira goríbar cómot mazé batti no lagito, subhanallah. Mere muhtaram dustó buzurgó, eto cúndor nure nurannito nure borfur Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor agomon zedin duniyair mazé óigiyoi, ma Aminar feçottún duniyait aigiyoi, faijja maiyafuain beggúne ma Aminar ceherar mikká sai sai, ma Aminare hoito, "Ma Amina, kisudin age onor bacca duniyar mazé aibar age onore dekítam, onor ceherar mazé nure nurannito cehera. One rastattún añçi zaibar cómot mazé lait dóra diye fán ói zaito." Mere muhtaram dustó buzurgó, faijja maiyafuain ól beggúne formadde, "Ó ma Amina, one fesraf goitto zabi cót, fehana goitto zabi cót, añára dekítam de onor matár ottú ekkán saya aiyóre foóñsito goi. Onottún gorom no lagito, onottún bicí thánda no lagito, onottún bicí gorom no lagito." Mere muhtaram dustó buzurgó, ó ma Amina, onor nuron, onor ceherar mazé ekkán ze nure nurannito accíl, cehera jijik mijik gorí do. Goto haliya onor bacca duniyar mazé aiyónor fore óito loi, ar onor ceherar mazé nur comkedde cehera yián ká ar dahá no zar. Ó mere muhtaram dustó buzurgó, Allar nobi duniyait aiyónor fore foila sáator mazé bóle Allar nobi mar gorbottún duniyait aiyonor fore, meçit foronor fore fore, Allar nobi dirgókkún lamba cómoi foijjonto sójidat fori tákkil. Subhanallah. Kitab ola formadde, mere muhtaram dustó buzurgó, Allar nobi keno gúm zai aiccé, Allar nobi keno sójidat fori aiccíl, mere muhtaram dustó buzurgó? Allar nobi duniyar mazé aiyonor fore yíanor forisoy diyé de, Allare sójida gorónottún aró pitibir zominor mazé ar honó boro ebadot nái. Moronor fore ze ebadot somporke foila sáate sual goríbo, e sual yíanor nam óilde sójidat fori tákon, nomaz foron. Kitab ola formadde, mere muhtaram dustó buzurgó, Allar nobi duniyait aiyonor fore sorboprotom kene sójidat fori tákkil, yíanor bislecon, yíanor tahkik bornona goredde. Allare sójida goron yíanottún aró duniyar mazé ar honó boro ebadot nái. Ó mere muhtaram dustó buzurgó, kitab ola aró ki formadde hoit faro né, bondare Allah taala zoto niyamot diye, niyamot inor cúkuriya zodi bonda sára zibon adai goitto sa, bonda Allar niyamotor cúkuriya adai goronor honó sáddo nái, honó takot nái. Tarforeyó bonda zodi sójidat fori zodi cúkuriya adai gore, Allah hoito kudurotor maddome bondar cúkuriyar adai goijjé de, Allah taala adai yíanore kobul goribo, alhamdulillah. Ó duniyar musolman ól, Allar nobi duniyar mazé aiyonor fore sójidat fori tamam duniyar musolmanore buzaiye. Allah de añí dónore ze niyamot diye, mar feçor bútore 9 mac, 9 din, 10 mac foijjonto Allah taala kudurotor maddome nal salaiyére añí cúço baiccáre ekebare 40 dinor, 40 dinor gustor tukura, lohor tukura, e lohor tukurattún gustor tukura. Erfor Allah pak Robbul Alamin abar manúice forinoto goijjé. Manúicottún 40 din, 4 mac, erfore 6 mac, 5 mac, 7 mac, 8 mac, 9 mac, 10 mac foijjonto ze Allah añáre Allar kudurotor maddome muhabbotor nozor lalon falon goijjé. E Allar cúkuriya tái añí foila sáator mazé ze ebadot bair goijjí, e ebadotor nam óilde nomaz. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, ó fordanocin maa boináin ól, Allah taala añí dónore ekkán dami macor mazé waz mahfilor mazé boibar cúzuk gorí diye. Ekkán dami mahfilor mazé Allah taala añáre Robiul Awwal mac, dami mac yíanore udbodon goríbolla Allah cúzuk gorí diye. Mere muhtaram dustó buzurgó, e mac yíanore zodi añí dónottún dami banaito mone hoó, ekmatro dami bonibo de mac yían, ebadot yíanor nam óilde nomaz. Waz fora dilam, waz fora funilam, gúm no zai, maa boináin ókkole waz fora funibolla buli ore entezarot asé. Murubbiyaine keram ókkol, ecaror nomaz foronor fore añárar dadi entezar gorer, nani entezar gorer, bura manúic ziba nomaz foitto giyé góror mazé hoto no táibo. Ítar bou entezar gorer, futor buainde entezar gorer, fuzziainde entezar gorer. Endilla bura manúic nomaz foriyóre mosóidot zaigói faitto de, bisánar mazé gúm zai faitto. Bisána sári diyóre nizor bibi bacca fuzziaindor cúk cánti sári di mosóidor mazé ekkán ebadot loiyóre dusra bar abar boi táikke de maa boináin ól. Añí edde zodi ratke rat zodi waz mahfilor mazé cómoi di, sára rait zodi waz fora fúinte fúinte, waz fora hoite hoite zibon háçai, sára rait beggún zodi ebadotor mazé zibon háçai, fuañitta uçí fozoror nomazor zodi entezar no loi, añí edde mac yíanore kodor goijjí de no, mac yíanore beizzoti diyóre cúru goijjí, nauzubillah. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, waz fora fúnon hono wajibi amol no, forozi amol no, nofoli becittú beci mustahabi amol. Dawotor haz goron, tobligor haz goron, sunnoti amol, mustahabi amol, nofol amol. Duniyar somosto nek amol beggún goillám. Kintu mosóidot aái zodi nomaz no fori banda, te Robiul Awwal macore somman goijjó de no, izzot goijjó de no, kodor goijjó de no. Robiul Awwal macore tui ekkán boro dóronor ehanot goillí, nauzubillah. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, zedún maa boináin ókkol waz fúnibar cúzuk óiye, baf báiyain ókkol mosóidot aiyóre waz fúnibar cúzuk óiye, Allah pak Robbul Alamin beggúnore Robiul Awwal macor cúru óite loiyóre céc foijjonto Allar nobir sirotor surotor hotá tozkera rakí beggúnore mac íbare izzotor sáñte bidai dibar toufik nosib formok, amin hoón. Mere muhtaram dustó buzurgó, e Robiul Awwal mac Allar nobi duniyair maze agomon óiye de mac. Robiul Awwal mac Allar nobi sára duniyar manúic ókkololla rahmot hísabe duniyait aiccé de mac. Robiul Awwal mac Allar nobi sára duniyar musolman ókkol beggúnolla cufaric goríbo de ekzon cufaricor mustahik aiccé de mac. Robiul Awwal mac en uggúa nobir agomon óiye, ze nobire no dekíleyo, ze nobir cehérar mikká saileyo, musolman, omusolman, beggún cóthik hedayotor rastar malik bone, alhamdulillah. Mere muhtaram dustó buzurgó, en nobir ummot banai, en nobi aiccé de macor maze añárare waz fora kayem goríbar cúzuk diye, mere muhtaram dustó buzurgó. Ze macor maze en uggúa nobi aiccé, ze nobire no dekíleyo, koborstanor dháke tákileyo, manúic ókkolor bóle fakka fakki iman nosib, alhamdulillah. Ó duniyar musolmanor maiyafua, morotfua, ehtemamor sáñte fúni rakíba, kéyal rakíba. Aññí edde onore céc zomanar nobir ummot banaiye, céc nobir ummot banaiye. Cúdu céc nobir ummot no, nobi íba hoto dami, hoto kimoti, góthona fúnile aññí edde onottún buzona táibo. Maaribul Muslihin hoiyóre Cibbi sáb huzur uggúa cóñço uggúa kitab leikké. Maaribul Muslihin, Maaribut Tulaba, Maaribul Muslihin. Kitab íbar bútore ekkán góthona leikké, mere muhtaram dustó buzurgó. Ek Allar bonda Tourat kitafor malik, Tourat kitab yad goijjé, mukosto goijjé. Zotobar Tourat kitab kúle, totobar foila sáñtor maze Tourat kitab kúlibolla, foribólla zeéñtte Tourat kitab kúlle, uzu tuzu banaiyóre zeéñtte Tourat kitab foribólla zeéñtte Tourat kitab kúlle, mere muhtaram dustó buzurgó, Tourat kitab kúlonor fore dehédde, Tourat kitafor bútore añárar nobi Muhammador nam. E Yuhudi íba kitab kúliyóre Muhammador nam dekónor fore fore fistha soho Muhammad leká asé de yíanolla guccá goríyóre, íba to nobi Muhammador ummot no, arek nobir ummot. Céc zomanar nobi Muhammador nam kitafor maze deikké de tolla, songe songe bóle kitafor fistha wá façi loi félaiye, nauzubillah. Ki laiggé de ze? Háraf laiggé de, guccá laiggé de. Mere muhtaram dustó buzurgó, erfore arek din Tourat kitab foribólla bóliyóre abar zeéñtte Tourat kitab kúlle, Muhammador nam cúdu ek zagat no bóle, sair zagar maze Muhammadur Rosulullahর nam dehá zar, subhanallah. Allar bondattú bóle Muhammador nam foila ebbar deki guccá uiththé façi félaiye, abar zeéñtte kúlle sair zagar maze zeéñtte dehá zar, aró beci guccá uthi giyói. Erfor abar fistha íba façi félaiye. Arekbar tar foddin abar zeéñtte Tourat kitab foribólla kúlle, mere muhtaram dustó buzurgó, añárar nobi Muhammador nam cúdu ek zagat no, sair zagat no. Añárar nobi Muhammador nam bóle só zagar maze dehá zar, subhanallah. Ó fordanocin maa boináin ól, erfore fistha abar guccá uiththé de, abar fistha kúliyóre zeéñtte façi de bóle, mere muhtaram dustó buzurgó, tar fordin abar zeéñtte Tourat kitab foribólla kúlle, añárar nobi Muhammador nam cúdu só zagat no, nobi Muhammador nam ancto zagat, subhanallah. Ó fordanocin maa boináin ól, Añáráre Allah taala en uggwá nobir Muhammador ummotor, Muhammador añáráre ummot bonibar suzuk dan goijjé. Ze nobi Muhammador no dekíleyo, nam dekíleyo, beiman ókkolor kolbor bútore iman nosib ó, alhamdulillah. Nobi Muhammador nam zeéñtte só zagar mazé dahá zar, mere muhtaram dustó buzurgó, ancto zagat zeéñtte deikké, ancto zagat dekónor fore nobi Muhammador foti muhabbot aigiyé, alhamdulillah. محمد کا جلوہ ہے، جلوہ خدا کا، محمد کا پردہ ہے، پردہ خدا کا۔ Ó musolmanor maiyafua morotfua, Allah taala añáráre en uggwá nobi Muhammador ummot bonibálla suzuk diyé, ze nobire no dekíleyo, nam dekíleyo iman nosib ó. Allar bonda ancto zagar mazé nobi Muhammador nam dekónor fore fore dilor mazé muhabbot zomonor fore ar kitabor fistá façi no fela. Nobi Muhammod hóde íba hoçé asé, nobi Muhammod hóde íba hon zagat asé, en hoiyóre gaththi buska loiyóre mere muhtaram dustó buzurgó, manúic íba Allar nobir zomanat óileyo, íba Yuhudi accíl, íba sóhi hákiki nobi Muhammador ummot no accíl. Ó fordanocin maa boináin ól, nobi Muhammador uore iman ainné de manúic no. Íba Musa alaihissalatu wassalamor koum otóba Isa alaihissalatu wassalamor koum accíl. Allar bonda Allar nobir nam ancto zagat dekónor fore taajub óiyore muhabbotor nozore sai. Gaththi buska loiyore nobi Muhammod hoçé asé zaga yíanot házir óibolla cesta gore. Zaite, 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 zaite fotór mazé Hozrot Ali rodiyallahu taala anhur sáte mulakat. Ó Hozrot Ali, nobi Muhammod hóde íba hon zagat táke, hoçé asé, añáre ekka estángan tuwai do. Añáttun nobi Muhammador muhabbot kolbor bútore camil ói giyé. Añáttu dilor mazé tomanna ói giyé de, Allar nobir loiyóre keéngoríyore sakkat óiyum, añáre ekka suzuk gorí do. Ó mere muhtaram dustó buzurgó, musolmanor maiyafuain morotfuain, Hozrot Ali rodiyallahu taala anhu formadde, ó Allar bonda, kualot nai, kual fara nosibot nai. One arekka age gorí aita buli faitta. Allar nobire kissúkkun age añára beggúne dafon kafon diyóre céc gorí agi giyé, subhanallah. Allar nobi bóle Hozrot Ali rodiyallahu taala anhure formadde, Hozrot Ali, añí gunagar bonda, Allar nobir nam ekbar dekíyore façi félai, dusra bar dekíyore façi félai, tesra bar dekíyore façi félai, sair nombor bar Allar nobir sáte ar beyadofi fosóndo no lage. Dilor mazé muhabbot zomiyóre Allar nobir loi keéngoríyore sakkat óiyum, Allar nobittún keéne maf sai faijjum, yíanor niyot loiyóre añí Allar bonda ekka Allar nobir dorbarot zaibolla bair ói giyói. Hozrot Ali rodiyallahu taala anhu hoódde, nosibot nai, Allar nobire dekíbar suzuk nai, Allar nobir sáte sakkat óibar suzuk nai. Tobe Allar nobir onottún muhabbot dilor mazé gole fán, kolbor mazé itminan zome fán. Allar nobir rumal otóba sador, Allar nobir ekkán toila, ói Allar bondare diyóre Hozrot Ali formadde, Allar bonda, suza folana zagat zaiyóre Allar nobir koborstanot zaiyóre ekka ziyarot ai zagói. Ziyarot ai zagói, ziyarot goráiyóre Allar nobir ziyarot gorái, kolobban ekka thánda bono. Allar bonda Hozrot Ali rodiyallahu taala anhu ze hadiyagan diye, hadiyagan átot loiyóre mere muhtaram dustó buzurgó, Allar nobir koborstanor samne tíyaiyóre hoódde, "Assalatu wassalamu alaika ya Rasulallah." Añí beci beyadobi gorí félaiyi, onor nam siri félai di. Ekbar di ki bála no lage, siriyóre félai di. Dusra bar deikké abar, dusra bar siri félai di. Titiyo bar deikké abar, titiyo bar siri félai di. Soturto bar, cóto bar, sair nombor bar dekónor fore añí Allar bondattún muhábbot aigiyói, nobi Muhammod. Onor keéngorí deikkóm, yíanor sófor gorí aite aite fotór mazé Hózorote Alir sáte sakkát. Ar hoiyé dé, one nobi Muhammod duniyattún entekal ói giyón goi. Ó nobi Muhammod, onor nurani cehara saibar cúzuk no óiyo, onor suhbot hásil goríbar cúzuk no óiyo. Onor sáte háte hát lagai musolman óibar cúzuk no óiyo. Onor sakkí tákiyo, onor koboror dháke tákiyóre onor sakkí banai añí ek Allar uore iman anilam, la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. Ó nobi Muhammod, onor biyadobi goijjí de ín añáre maf gorí diyon, kómar drictite saiyon, muhábbotor nozore saiyon. Añí onottún maf sair, zodi one duniyar mazé ziyata no, koboror bútore ziyata, al-anbiyau kulluhum ahyaun fi kuburihim. Somosto nobi ól beggún bóle koborstanor mazé ziyata, subhanallah. Ó nobi Muhammod, hon manúic zodi durud corif fore de óile, hon kunar mazé, hon zagar mazé, hon maincé durud corif foijjé, durud corif yián hon fua, har fua, har nati, hotúnot foijjé, hobar foijjé, feresta óle bóle beggún Allar nobir koborot zaiyóre foóñsai de, subhanallah. Ya Rasulallah, folanar nati, folanar fua, folanar zerfua, folana maiyafua, jainamazor mazé boi boi, ere garir mazé boi boi, bisánar mazé boi boi, morot fuain mosjidor mazé boi boi, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam. Nobir onor durud foredde, folanar nati, folanar fua, folana elakar. En hoiyóre Allar nobir hanot zaiyóre foóñsai de, subhanallah. Ó nobi Muhammod, assalatu wassalamu alaika ya Rasulallah. Onore dekíbar cúzuk no óileyo, onor koborstanor mazé ottú dekíyore, onore ziyata dekíle zendilla, koboror ottún endilla saiyóre añí Allar uore iman anilam en hoiyóre Allar nobire sakkí banai, mere muhtaram dustó buzurgó. Ó fordanocin maa boináin ól, kitab wala faida boyan goródde ki hoit faro né? Añí edde onore en uggúa nobir ummot banai, ze nobir ummot bonibálla nobi óle foijjonto Allar hañsé foriyad goijjíl, subhanallah. En nobir ummot banai, ze nobi Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor cehara saibálla lamba rasta sofor gorí zai, Allar nobire no dekíleyo, koboror ottún dekíleyo, kafer ókkol, beiman ókkol musolman boner né náki no boner? Ó musolmanor maiyafua morotfua, en ekkán macor mazé aiyóre añí edde onore cómoi diye, ehóno foijjonto ziyata raikké, ehóno foijjonto maikor awaz fúnibar cúzuk gorí de. Ze macor mazé Allar nobir agomon óiye, ze macore Robiul Awwal mac hoiyóre nam raikké, ze macor mazé Allar auliya keram ókkol onor nobir hotá tozkara gorí gorí sókor faní, sókor faní buri za, sókor faní fela. Duniyar Allar auliya keram ókkol fuañitta uçí uçí hañde de bóle ki hoit faro né? Ó nobi Muhammod, amanna bika bil gaibi. Añára onore no dekí, Allare no dekí. Andaikka Húdar uore iman ainní, andaikka nobir uore iman ainní. Ehóno foijjonto nobire no dekí, nobire dekíbar cúzuk no ór. Ó nobi Muhammod, onore fottónor mazé dekíbar cúzuk no óileyo, añárar ekká cópno zugor mazé onor nobi, onor cehera gán ekká añárar dekíbar cúzuk dan goró. Etolla akabirin hozorot ól, fuañitta uçí uçí gúm zabi cómot mazé gúmottú uçíbar cót, añçíbar cót, bobíccot Allar hañsé bicí bicí uggúa durud corif foitto. اللهم صل على محمد، اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم. اللهم صل على محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات. Hom az hom sóhi hádisor modde rewayat asé de, اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Hono musolmanor maiyafua morotfua nomazor bútore baire nirobe nirobe boi boi, elakat boi boi, ekela ekela boi boi zodi Durude Ibrahim nomazor maze fori de, Durud Corif ibá fore, Allah manúic ibáre cópnor zugot óileyo Allar nobir cehera ekbar óileyo ekbar saibar cuzuk gorí dibo, alhamdulillah. Ó musolmanor maiyafua morotfua, akabirin hozrot ól, Allar auliya keram ókkol, ratiya yó hañder, dinot ó hañder, din zunot foijjé yó hañder, occár ratiya yó hañder, hár halotor maze hañder, Allah, añára beggúnottún arzú lage de, onore no dekíleyo, nobire no dekíleyo, nobir decor maze zaiyóre zeno Allar nobir rouzaye mubarakot zaiyóre ekka salam foóñsai fari. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, aziya añáráre en ekkán foribaror maze waz fora funibar goríbar cuzuk dan goijjé. Ze foribaror sodosyo naki funni de beggúne Allar nobir, Allar nobi táikke de boiccé de zaga ín dekí aicé. Allar nobi táikke de, Allar nobi hon zagar maze boiccíl, hon gastalar maze boiccíl. Allar nobir Mosjide Nobowi, Allar nobi nomaz foraiyé de mosjidor cehera sai aicé. Allar nobir sahabaye keram ókkol táikke de zaga ín sai aicé, mere muhtaram dustó buzurgo. Ehóno zaibar cuzuk no óiyo, Allar hañsé, Allar hañsé cúdumatro labbaik hoónor entezarot así. Allah zodi no dhake de óile, hoj goríbolla, umra goríbolla cuzuk no far. Goto hoyek din age cukkurbare zette ek Allar bondar sáñte Thongir moidanor maze, Dhaka Estemal moidanor maze ek Allar bonda Haji sáfor sáñte sakkat. Haji sáfottún fusá loilam, "Ó Haji sáf, onor nam to Haji sáf, one to Mokka Modina deikko, Allar nobir dec saiyóre aiccó, beggún deki aiccó, Hajar Aswadore summa diyóre aiccó, Kaba góror gelaf dóriyóre hañdi hañdiyóre aiccó, baina Safa wal Marwa, Safa Marwa duñra duri gorí aiccó." Hozrot Ismail alaihissalatu wassalamor for muri diyóre ze Zomzom kuf foida óiye, e Zomzom kufor faní hái aiccó de Haji sáf. Ki amol goille, keén goille Mokka Modina zait fare de, añáre ekka amol lan dahái do. Haji sáfe amol dahái de do, "Uzur, notún hono dami amol no, hono Kurani amol no, hadisor amol no, Arobi cobdo no. One zette nomaz foriyóre munazat dóriba. Ó Arkanor musolmanor mon báñga, dil báñga. Fucá no lage, passportor dorkar nai, tiketor hono dorkar nai. Duniyar maze emon itihas asé, ek foicá sára, bindu man, bindu foriman foicá sára, passport sára, tiket sára, Allah pak Robbul Alamin Mokka Modina ziyarot nosib goijjé, alhamdulillah." Allar bonda cíkka de, "Huzur, onora to fañs wokto nomazor for Allar hañsé dua goro, Allahumma, Allahumma rzuqna ziyaratal haramaini sharifain. Ay Allah, ay Allah, zibone ekbar óileyo Harman Shorifair ziyarot nosib gorí do Allah, Mokka Modinar ziyarot nosib gorí do Allah." Huzur, onora to Arobir maze sob somoi munajat goro. Añí bal manúic, hoj goijjí Haji sáf, onor ekkán amol dahái dir, amol lan onuzai ekkán amol goijjó, mere muhtarom dustó buzurgo. Haji sáfe añáre amol dahái dir de ki hoit faro né? Munajat zeéñtte dóriba, Munazator mazé hoibá de, "Ó Allah, añí nalayek, onor góror mazé ait fari de endilla layek no. Ai Allah, añáttun ze guná asé, e gunár zodi one sasti son, añí ennan gunágar bonda, Mokka Modina to durer hotá, hazi ólor dhákottún bimanor mazé, siçor mazé boiyonnan foijjonto sombob no." Ai Allah, ai Allah, one bonda ólore maf goróya, sob somot guná maf goróya. Añí suri goilleyó, dhaháti goilleyó, zulum goilleyó, naformani goilleyó, zena goilleyó, tuhumot lagaileyó, Allah, añí ar honodin no goijjum, maf saá fodde itattún maf saiyum. Ai Allah, añí nalayekor ekká one kudurotor maddome layek banai diyóre, one ekká Mokka Modinar zominottún ekká awaz do. Ó bonda Muhammod, ó bonda Mufti Umar Rohmani, ó bonda Unchiprang Muhis Sunnah Madrasar muhtomim sáheb Maulana Taher Gazi, ó Maulana folana omuk mosjidor, ó endilla Rohingya bazaror mosjidor imam sáb, khotib sáb, tottún tore muhabbot lage, tui ekká Mokka Modina ziyarot goríbolla zagói. Ai Allah, one ekká nam dóriyóre ekká, nam man ekká Mokka Modinar listor mazé lekí do. Bodori sahabaye keramor nam zendilla Bodoror moidanor mazé leká asé. Hotozon Bodoror moidanor mazé, Bodoror zuddor mazé cóhid óiye, itarar nam bóle Bodoror mazé sainbord diyóre leká asé. Ó Allah, añí nalayek bonda, layek no. Añár layekir sifot golai diyóre, añí gunágar bondare ekká Mokka Modinattún dhak do na. Allar bonda añáre cíkka didde, huzur, en hoi hoi one dua goríba na, añí nalayek, añí layek no. Tarfore one layekir sifot gun golai diyóre, layekir gune gunannito banai. Ai Allah, one ekká añáre onor Hajar Aswador summa doya banai do. Ze Hajar Aswador summa dile manúic goijjé de zindigir somosto guná beggún maf ói zagói, alhamdulillah. Ai Allah, Arkanor musolman ókkol, Allah, besahara gunár gaththi matát loiyóre boiçá asé, Allah. One zodi Allah Arkanor zominor musolman ólore onor Mokka Modina ziyarot nosib goráiyore, onor Hajar Aswadore zodi one summa dibar bebosta goródde óile Allah, ai Allah, ekzon ekzon zodi beggúne Hajar Aswador mazé summa diye, Allah pak Robbul Alamin Arkanor musolmanor zindigir somosto guná maf gorí dibo, alhamdulillah. Ó bonda, hono musolman zodi e hotágan hoi goi Allar dorbarot hañde, Allah ekdin na ekdin musolmanor maiyafua morotfua ibare Allar Mokka Modina ziyarot nosib goríbo, alhamdulillah. Etolla mere muhtaram dosto buzurgo, Allah pak Robbul Alamin añárar endilla uggwá dami nobir ummot boniyóre, dami nobi duniyar mazé aiccé de mac iyanor mazé Allaye añárar ekkán dami waz fora fúnibolla etukkún foijjonto Allah ziyata raikké de, Allah abar hoi alhamdulillah. Mere muhtaram dosto buzurgo, e nobir cukuriya duniyar hono maincé céc gorí faitto no. Ó fordanocin maa boinain ól, one aijja óite loiyóre kiyamotor math kayem foijjonto, kiyamotor moidanor mazé somosto manúic ól beggún zoma gorón foijjonto, 50,000 bosór ók, zoto házar bosór ók, kiyamotor mathor moidanor mazé zodi onottún tiyai táka fore, kiyamotor mathor din zodi onottún tiyai tákibar zodi onor kolbor mazé dakka lage, torof lage, ó fordanocin maa boinain ól, kiyamotor mathor din zoto din foijjonto e moidanor mazé tiya gorai rakibo, toto din foijjonto onottún zodi Allar cukuriya adai gorí céc goríbolla mone hoó, one bonda Allah taalar cukuriya, neyamotor cukuriya adai gorí céc gorí no fariba. Etolla mere muhtaram dosto buzurgo, mac iyan aiyé de óile neyamotor cukuriya adai gorí no failleyo, Allah hoódde, "لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد." Tui bondare añí Allaye to muhabbotor nozore sai, bálobacár nozore sai, ehóno foijjonto ziyata raikké, ehóno foijjonto nomaz foribar cúzuk gorí di, ehóno foijjonto dawotor nisbote tobligot zaibar cúzuk gorí di, ehóno foijjonto kelas hísabe fuaindore elóm cíkka ba goríbar cúzuk gorí di, ehóno foijjonto dini talim hásil goríbar cúzuk gorí di. Bonda, tui añár hañsé kóma sai zindigir cómosto guná maf gorí de. Añí Allah pak Robbul Alaminor hañsé cómosto gunár maf sa, añí Allar hañsé cúkuriya adai gor. Cúkuriya adai gorónor fore fore tor niyamotor cúkuriyare kobul gorí tui bondar zindigir gunáre maf gorí diyum, alhamdulillah. Etollá musolmanor maiyafua morotfuattún mac iyanor mazé ekka ekka ebadot gorón dorkar náki bicí ebadot gorón dorkar ze? Bicí bicí ebadot gorón sa. Ze Allah pak Robbul Alamin añáráre aij foijjonto ziyata raikké, etukkún foijjonto ziyata raikké, aijó ziyata raikké, aijó biyaram no óibo na, aijó aramiyot hári loi no fela. Etollá mere muhtaram dosto buzurgo, اغتنم خمسا قبل خمس. Fañssán jinis aibar age fañssán jinisor entezar goró. Ze fañssán jinis soli aibar age fañssán jinisor niyamotore kodor buli mone goró. Ér bútore ekkán óilde صحتك قبل مرضك. Tuáñr aramiyotore, tuáñr biyaramiyot aibar age tui ebadot gorí lo. Hotodin fore dekíba de ki maikor mazé awaz dileyó, ze Maulana sáfor waz hoilé honodin górot boi no tákito né. Amburi amburi áñçi failleyó no failleyó, gúm zai failleyó no failleyó, tarforeyó amburi amburi mosjidot aiyóre waz fúnita. Cómoi uggúa aibó de, azzu lagileyó mosjidot aibar ar cúzuk no óibo. Añçó háfibo, añçani bondó ói giyé, falu nosto ói giyé, gira nosto ói giyé, beggún nosto ói giyé. E din ibár age, aibar age age, kodor niyamot baade zowal. Din ibá aile, rait ibá aile, onottún niyamotor, niyamot zail ói giyé de yián onottún ferecani tohón laibo, ehón no buzíleyó. E din ibá, rait ibá aibar age age, Allah taala añáráre dami ekkán mac zehétu faiyí, e macor mazé Allar nobi muhábbot goré de, Allar nobi fosóndo goré de endilla, Allar nobi kolobor bútore, bukor bútore zaga de de endilla amol goríbolla Allah añára beggúnore toufik nosib formok, amin. Mere muhtaram dustó buzurgó, ze nobir gun gair, tarif boyan gorir, ze nobir agomon somporke, duniyair mazé aiccé de yiánor somporke añára beggún kúci. E nobiyó ói bondar loi kúci, ze bonda nobiye hoiyé de hotá onuzai zibon sala. Añárar góror mazé ma asé, baf asé, dada asé, dadi asé, nana asé, nani asé, somazor neta asé, zimmadar asé, hótib sáb asé, imam sáb asé. Hár sektoror mazé, hár lainor mazé uggúa uggúa ki asé de, zimmadar asé. Zimmadar óle ói mamuroré, ói kormosariré beci muhábbot goré, fosóndo goré. Ze mamure, ze kormosari amiror hotá onuzai zibon háraiyé, amiror hotá onuzai diuti diyé, zimmadare, amire, e kormosari hédmot gorédde manúic íbare ekka ekka muhábbot goríbo, beci muhábbot goríbo ze, bout beci muhábbot goríbo. Yá yó, ze nobir gunagun gaite gaite rait céc ói zargói, gónta céc ói zargói, ze nobir piyara bonibólla sair, e nobiye hoódde, aññí ói bondare kúci gorí, ói bondare fosóndo gorí, muhábbot gorí, ze bondaye aññí nobiye hoiyé de hotá onuzai zibon sala, alhamdulillah. Allar nobir hotá onuzai zibon salaibólla Allaye Kuranor mazé nirdec diyé, adec diyé. Allah Kuranor mazé formadde, قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, one edde, onor fuain zodi duniyar mazé zibon háçar, cuke cántir sáte zibon háçaibólla sar, onor fuain de nobi Muhammadore kúci goittó sar, onor fuain de aññí Allare kúci goittó sar de óile, Allah taala Allar nobi Muhammadore zanai der, ó nobi Muhammad, onor ummot ólore, añár bonda ólore one kuttái kuttái loiyóre boyan goró. Ek zagar mazé zoma óiyore tarár hañsé e hotágan fúnai do, e amollan fúnai do. Añí Allaye hoiyí de hoiba, "قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله." Añí Allaré muhábbot goríbolla saádde óile, añí Allaye fosóndo gorí yián zodi íbattún mone hoódde óile, añí Allah kudurotor bukor mazé zaga diyó, manúic íbattún zodi endilla mone hoódde óile, manúic íbaré añí Allaye fosóndo goríya bonda banaibólla zodi bonda íbattún mone hoódde óile, bonda íba zeno añí Allaré razi kúci goríbar age, one nobi Muhámmodoré razi kúci goríbolla ekká zanai do. Ó fordanocin maa boinain ól, e kitaboré samne di mufassirine keram ókkole formar, mufassirine keram ókkole formadde, mere muhtaram dustó buzurgó, Allaré razi gorér, nomaz forér, hoj gorér, zikir gorér, telawot gorér, umra gorér, sodaka hairat gorér. Honó manúic dhoóñr dhoóñr nek amol ókkol gorér, Allar nobir sunnotor mukálofoti zodi faa zadde óile, Allah taala ebadot yíanoré bóle honódin kobul nogoríbo. Subhanallah. Ó fordanocin maa boinain ól, one nomaz foródde ki morotfuaindór dhikka gorí nomaz foror náki maiyafuaindór dhikka gorí ore nomaz foror? Nomaz foródde ki Allar nobir sunnot loiyóre mil hár, náki Yohúdi Kiristan ókkolor nomaz loiyóre mil hár? Nauzubillah. One nomaz foródde ki hókkani alem ólor nomaz loi mil hár? One nomaz foródde ki nobi Muhámmodor nomaz loiyóre mil hár? Allar nobi hádisor modde formar, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, "صلوا كما رأيتموني أصلي." Añí nobi Muhámmod zeén goríyore nomaz foijjí, añí nobi Muhámmod zeén goríyore maçir mazé sojida di, añí nobi Muhámmod zeén goríyore nakedde kofal duniyan bozai raikké, añí nobi Muhámmod théngor oñlore keén goríyore di, añí nobi Muhámmod سبحان ربي العظيم، سبحان ربي الأعلى, iínoré hoddúr hétemamor sáñte adai goijjí. Añí nobi Muhámmod, ó musolmanor maiyafua morotfua, duniyar musolman ókkolore keén goríyore taalim hásil gorí, keén gorí nomaz cíkka di. Ó fordanocin maa boinain ól, onor nomaz zodi nobi Muhámmodor nomazor sáñte mil no há, onor ebadot ín Allah borabor no foóñsibo, nauzubillah. Bout manúic salak sotur, mere muhtaram dustó buzurgó, Allar nobir muhábbot bad diyóre sorasori Allaré sakkat goráibolla sar, Allar sáñte mulakat óibolla sar, Allaré bade duniyar honó manúicoré no mane. Allah ín 1500 bosór age óite loiyóre zane, ó nobi Muhámmod, folana zagar mazé folana salor uore tui mosala yián boyan goríba, mosala yián ekká funai diba, subhanallah. Ó fordanocin maa boinain ól, mere muhtaram dustó buzurgó, Allar nobir zeén goríyore nomaz foijjé, zeén goríyore nomaz fori deháiye. Añí edde one nomazor mazé rukut zabi somot, sojidat zabi somot, telawot goríbi somot, Allar nobir sunnotor mukálofoti zodi honó amol faa giyé de óile, Allar bonda bondir ebadot yián bóle ar kobul no óibo. Etolla nomazor thennin, nomazor mosla mosail fottí uggwá musolmanor maiyafua morotfuattú zoruri óiye náki no óiye? Hodún maincé nomaz foredde, ín ki Hanafi mazahabor torika, náki Cafi mazahabor torika, náki oinno honó mazahabor torika? Ín foijjonto ki noór ze, zahér noór, prokac noór. Keén goríyore nomaz adai gorédde, honó honó somot théngore sárai diyé, honó honó somot aminoré boro gorí hoi félaiye, honó honó somot sínar uore niyot bañdí félaiye. Mere muhtaram dustó buzurgó, ar zonottú sínar uore niyot bañdá dekíyore sínar uore át no tulis, ar zone gorédde dekíyore théngore sárai no dis, ar zone gorédde dekíyore cúdu kualor uore sóida no dis, ar zone dekédde dekíyore cúdu nakor uore sóida no dis, ar zone dekédde dekíyore tui kure Kiristan, Yohúdi, Nasaranir moto ki no goris, cómoi no haças. Ar zon honó dolil noó. Allar nobi hadisor modde Allar Kuranor tocrih ebong hadisor tocrih fura anewala ummotore endilla hurak banai diye. Mere muhtaram dustó buzurgó, Hozrot Allama Mufti Azam Pakistan, Mufti Shafi sáb rahmatullahi alaihi formadde, Allar nobi en bidan, en Kuran sára duniyar musolmanolla thík gorí di giyé, ze Kuran, ze bidan, ze Rosulor sunnotor están, ze Rosulor sunnotor zaga, hono manúic zodi mozbutor sáte horí dóre dóile, Allaye bóle bonda bondi ibáre bóle beiman bointo no dibo, bonda bondi ibáre honodin halakiyotor mikká no loi zaibo. Alhamdulillah. Tóile Allar nobir sunnotor bútore faida asé né náki nai ze? Beci beci faida ókkol asé. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, Allah hoódde bonda bondi, Allare razi goríbolla soódde óile nobi Muhammadore razi gorón sára honodin Allah razi no óibo. Allahu Akbar. Nobi Muhammadore razi gorón sára honodin hone razi no óibo ze? Allah razi no óibo. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, añí edduare zodi nobi Muhammod óde, nobi Muhammod razi óde, kúci óde, nobi Muhammador torika dahái diyé de, torika loi solito zaidde óile, en en kissú amolor maze cámil ówa foribó, ze amol ín sahabaye keram ókkole goijjé, tabiin ókkole goijjé, tobe tabiin ókkole goijjé, aimmaye mujtahidin ókkole goijjé, bortoman hókkani robbani alem ókkole gorér. E rastar baire zodi kodom diyon de óile, théng diyon de óile, one ekdin na ekdin bifodor maze, musibotor maze cómoi háçaiban, uddár gorar moto, basaibar moto duniyair maze ar zomin no tákibo, ar kiyó no tákibo. E duniyan aibar age age, cómoiyan aibar age age, Allah hoódde, "قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله." Ó fordanocin maa boinain ól, musolmanor maiyafua morotfua, onottún dami boni to mone hoódde óile, musolmanor fuainzore razi rogbot, kúci dahái, kúci zaher goitto mone hoódde óile, ó musolmanor maiyafua morotfua, Allar nobiye zibon háçaito hoiyé de endilla gorí zodi zibon háçaito mone hoódde óile, Allar muhabbot kolbor bútore raito mone hoódde óile, foila sátor maze Allar nobir muhabbot kolbot raká foribo. Alhamdulillah. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Allar nobir muhabbot kolbor maze rakédde óile, aziya añí edde one musolmanor maiyafua morotfua dawa gorí, añí edde onor kolbor bútore Allar nobir muhabbot táito buli, fordanocin maa boinain ól, azinna binna zamaiye Rosulor naformani gorér, Allar naformani gorér. Azinna binna zamaiye endilla sunnotor muhalafoti zibon háçar, sunnotor birodita zibon háçar. Allar nobir muhalafoti, sunnotor muhalafoti zibon háçar. One honodin bordasto gorí no faitta. Allar hañse foriyad goitta, Allah, ze zamai añár maiya, añí maiyafuar malik boinne, ze zamai añáre andaijja ratar raittar maze for dahaiye, ze zamai añáre Kuran hadisor elom cíkaiye, Allah, ai Allah Rabbul Alamin, ai Allah, ze zamai añáre elom cíkaiye, ze bouwe añáre din cíkka goríbolla mocuwara diye, talim diye, Allah. Ai Allah, ze zamaiye, ze bouwe Allar nobir torika onuzai añáre bondok sristi goijje, añí zamaire, añí boure asan rasta dahái diye. Ai Allah, e nobir muhabbot kolbot rakonor harone manúic ibáre endilla dami banai diyo. المرء مع من أحب. Allar nobire zodi hono kiyó zodi fosondo goredde óile, sahabaye keram ókkolore zodi fosondo goredde óile, Allah taala manúic ibáre, Allar nobir fuare, sahabaye keram ókkolor fuare, nekkar, dindar, porhezgar keram ókkolor fuare Allah pak Robbul Alamin hácor nacor goribo, alhamdulillah. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, duniyar somosto amol beggún fa zar. Imam sáb, hótib sáheb, muhaddes sáheb, mastor sáheb, daktor sáheb, injiniyar sáheb, Allar nobir sunnotor zodi amol no táke de óile, ibá injiniyar, injiniyar thík asé, ibá muhaddes sáb, muhaddes sáb thík asé, ibá mufti sáb, mufti sáb thík asé, ibá mastor sáb, mastor sáb thík asé, Ibá zimmadar sáb zimmadar, thík asé. Manúic ibár dara Allah taala duniyar mazé ahérator hédmot no loibó. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, gór ziyán asé yíanoré dawotor haz diyóre mubolos goró, dawotor haz diyóre sazai rakó. Gór ziyán asé yíanor mazé azinna binna Kuranor talim fúnoiya, foroiyar bonao. Kuranor talimoré fosóndo goríyoré, raite raitbór otóba ordek rait foijjonto, otóba ratiya 3ta foijjonto Kuran telawot goróiya, fuzziyén foida goró. Kiyamotor maçor din ar zodi honó amol zodi dahá no za dóre, Allah pak Robbul Alamin óne zoban dara mone mone ekká zikir goijjó de. Añára honókiyé no fúni, zikir yían Allah pak Robbul Alamine fúinne. E zikir yíanor bodolote, zikir yíanor borkote Allah pak Robbul Alamin óne nobi Muhammador hotáre biccác rakíyore zikir goijjén de tállai, nobi Muhammador dak diye zinícor uore nokcár uore zibon háçaiyén de tállai, Allah pak Robbul Alamin zedún maincé dua saiyé, kóma saiyé, Allah pak Robbul Alamin bóle manúic inor zindigir guná maf gorí diye, alhamdulillah. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, óne zodiyo honó zodi hom amol gorón dóile, sóto amol gorón dóileyo, fordanocin maa boináin ól, amol yíanoré daim kaim goríba, muhabbotor nozore sair goríba. Allah pak Robbul Alamin muhabbotor nozore goijjó de, nobi Muhammador muhabbot kolbot rakí goijjó de yíanollai Allah pak Robbul Alamin ónore duniyait o kamiyab, ahératot o kamiyab nosib goríbo, alhamdulillah. Ó fordanocin maa boináin ól, etolla Allah pak Robbul Alamine Kuran Córifor mazé formar, وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. Ó fordanocin maa boináin ól, musolmanor maiyafuain, morotfuain ól, musabaka goró, háragottú hone nek amol gorít fare, nek amol gorónor mazé musabaka do, zibbat do. Hárage hone mosjid sazai dit fare, hárage hone mosjidor mazé sofforor silin thakait fare, háragottú hone mosjidor mazé hom asé de fenoré fura gorí dit fare, háragottú hone age mosjidor imam sáfor beton baráibar foramorco dit fare, háragottú hone age hone musolman ókkolore rastattún, mere muhtaram dustó buzurgó, bair gorí diyóre, rasta dahái diyóre, sóthik rasta dahái di, háragottún hone hon amol goríyore, nek amol gorí, sóhi rasta diyóre zeno hedayetor malik bonit fare. Háragottún hone nek amol gorit fare, سابقوا بالخيرات. Oinno oinno rewayetor modde, ayator modde asé, mere muhtaram dustó buzurgó, balair tuáñra zibbat do, nek amolor zibbat do, fordanocin maa boináin ól. Háttun aró hono jonnoti nek amol gorit fare. سابقوا إلى مغفرة من ربكم، وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. Ó mere muhtaram dustó buzurgó, Allah taala hoódde tuáñra nek amolor mazé protizogita goró, musabaka goró, nek amol goríbolla duñra-duñri goró. Tuáñra zodi háraf amol ekkán goijjó de óile yíanolla sáte sáte nek amol gorí do, bála amol gorí do. Mere muhtaram dustó buzurgó, háraf amol goijjó de óile sáte sáte ekkán nek amol goijjó de óile, háraf amol goijjó de yíanore zodi dile dile gírin mone goijjó, háraf amol deikkó de yíanore zodi bura buli mone goijjó, háraf amol deikkó de yíanor mazé sabut no do, háraf amol deikkó de yíanor mazé bol no dahó. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, háraf amol ziyán asé yíanore asroy no do, zaga no do. Nek amol asé de yíanor mikká duñri duñri giyó. Etolla Allah pak Robbul Alamine formar, ó bonda, tui aijja mehénnot goródde no, 1 bosór no, 2 bosór no, 3 din no, háçodde sal, háçodde zilmadar báiyain dol. Ó ulamaye keram ókkol, tui aijja madrasar mazé hédmot goródde cúdu 1 bosór no, yar age 15 bosór, 30 bosór foijjonto hédmot goijjó de bonda. Ó duniyar musolmanor maiyafua, morotfua, one Allar rastar mazé zodi hédmot goríbolla sódde óile, agor moto Allaye muhábbot gore, fosondo gore. Endilla zodi onottún Boin tomare hoódde mere muhtaram dustó buzurgó, Allar nobi muhábbot goré de ze somosto jinis ól bonda ólore goríbolla cíkka diyé, amol unazi óite loiyóre gorát táko. Allah pak Robbul Alamin manúic íbare foila sátor mazé zindigir guná maf gorí dibo, alhamdulillah. Mufassirine keram ókkole ayat íbar tofsir gorédde ki hoit faro né? Hususan faqih, khatibe azam, faqihe azam, mufti azam, Maulana Mufti Shafi sáb rahmatullahi alaih, tañí tar tofsiror kitabor mazé sára duniyar sobsaite boro tofsir, Tafsir Ma'ariful Quran, e tofsiror bútore ki formadde hoit faro né mere muhtaram dustó buzurgó? Allah hoiyé de, "وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض." E ayat íbar mazé Allah taala duiyan jinisor hotá hoiyé. Ekkán óilde إلى مغفرة من ربكم. Allaye maf gorí de de amol ín loiyóre tuáñra musabaka goró. Hár age hone dit fare, hár age hone tuli dit fare, hár uore hone dit fare, hone age loit fare. Nek amolor mazé musabaka goró. Bála amol, ze amol Allah pak Robbul Alamin tuáñr zindigir guná maf gorá, zindigir guná maf goré de, e amolor mikká ekká tuñí age age zaiyó. Mere muhtaram dustó buzurgó, ó fordanocin maa boináin ól, Allah pak Robbul Alaminor rohome korome muhábbote Allah añí eddunoré ehóno foijjonto nobi Muhammador ummot banai raikké. Ehóno foijjonto Allah ziyate raikké, mere muhtaram dustó buzurgó. Ó fordanocin maa boináin ól, Allah pak Robbul Alamine 60 bosór, 70 bosór hayat zin añí eddunoré diyé. Allar nobir muhábbot onuzai zodi zibon no háçai de óile, duniyaiyo andár, ahéroto andár boni zaiboi. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, Allar nobire muhábbot goré de endilla amol zodi añí eddune gorí fari de óile, ek nombor añí eddune Allah taala añí eddunor guná mafor nan añára sair. Etolla hoódde tuñí Allah guná maf goré de ki amol diyóre, Allah hon amol diyóre, hon boktitar harone, hon nek amolor harone Allah taala bonda íbar gunáre maf gorí dibo. Yián añáttuno zana nai, íbattúno zana nai, mere muhtaram dustó buzurgó. Etolla Allah, ó Allar nobi, añáre ekká dahái do. Allaye hon amollan goille jonnotot zaibar bebosta gorí dibo, ek nombor. سابقوا سارعوا إلى مغفرة من ربكم. Allah guná maf goré de zagar mikká tuáñra musabaka goró. Erfore hoódde, وجنة عرضها السماوات والأرض. En jonnotor mikká musabaka goró, ze jonnotor cúdumatro fataijjar bornona diyé de Allah taala Kuranor mazé. One duniyar ek kinare zeddúrot dekó, arek kinare zeddúrot dekó. Ehóno foijjonto pitibir honó manúic ze zagattún bel uçé, ze zagar mazé bel gole, zaga yián borabor zaileyó, bel hontún uçé, bel honnattún gole, zaga borabor hañsé bole zaibar cúzuk no óiye, subhanallah. Duniyar zominor mazé en honó manúic nai, ze manúic óle fura duniyar ek dháhor címar mazé zeddúr asé bera borabor, arek dháhor címa bera borabor giyé de endilla honó manúic nai. Cúdu giyé de hoddúr foijjonto hoit faro né? Hozorot Maulana Mufti Taki Usmani sáheb, Justice sabek Pakistanor, Allar woliye formadde, ehóno foijjonto Allah pak Robbul Alamin Allar wolire sairbar foijjonto sára duniyai anase kanase bole Allah taala zaibar cúzuk gorí diye, alhamdulillah. Tóile Allah ekka ekka ehteram goijjé náki beci ehteram goijjé de? Fura duniyai saibar cúzuk gorí diye, fura duniyai. Kintu fura duniyai saibar cúzuk óileyo ekebare hañsat zai, dewal borabor, kúñça borabor zaibar ki no óiye, zai honikkattún cúzuk no óiye. Tóile duniyar maincé danda kono deké, banda kono deké, Duniyar dhan dhákor gura borabor, bam dhákor gura borabor fataijjar bornona goijjé. Allah Kuranor mazé fataijjar bornona goijjé, kintu lambair bornona no goré. Duniyar fataijja Allah taala jonnotor fataijja bornona goijjé de, duniyar maincé soke za kessú deké dur. Duniyar maincé dhan dháko no deké, bam dháko kamel báfe no deké. Ó musolman ókkol, en jonnot ze jonnotor fataijja fusár goijjíran, Allah pak Robbul Alamine formadde, fataijja óile tui soke zeddur dhan dháikka dekór, soke zeddur bam dháikka dekór, eddur borabor, eddur foijjonto óile jonnotor fataijja. Ar lamba hoddur foijjonto, jonnotor lambai hoddur bornona no goré, mere muhtaram dustó buzurgó. Sara duniyar musolman ókkol beggún, omusolman ziba musolman boinné, hotodin fore musolman boni giyé, 1 mac fore, 5 din fore musolman boni giyé. Banda ókkol ín beggún sózodi jonnotor rastar mazé lamai diyóre, jonnotor garir mazé borai dile bóle, jonnotor uggúa kamra foijjonto borfur no óibo, subhanallah. Tóile jonnot hodiyan ekka ekka dhoóñr óibo náki beci dhoóñr, bout boro dhoóñr óibo ze, bout beci dhoóñr óibo. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, Allah pak Robbul Alamine dusra barar mazé Kuran Corifor mazé formar, سارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض. Foila sátor mazé guná maf sóonor hotá hoiyé, foila sátor mazé guná maf gorónor hotá hoiyé. Mere muhtaram dustó buzurgó, ó fordanocin maa boináin ókkol, dusra nombor mazé Allah taala jonnotor hotá hoiyé. Mufassirine keram ókkole formadde, Allah saile jonnotor hotá age ani no faitto né? Jonnotor hotá age ani faitto. Allah saile hotá hoódde eçé, jonnotot zonor hotá age ani faitto. Jonnotot zonor hotá age no aniyóre, Allar banda ókkol, nek banda ókkol, Allar piyara banda ókkol, foila sátor mazé Allar magfirotor mikká entezar goríbolla hoiyé. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض. Ze jonnotor dhan dháikka, bam dháikka, fataijja óile tuñí soke zeddur dekó eddur. Lambair honó hód bornona hádisor mazé nái. Fataijja zodi zeke soddur zeddur soke deke eddur óile, añára dui soke no dekí de endilla, Allattún bóle aró beci beci duniya ókkol asé, subhanallah. Etolla Allah pak Robbul Alamine Kuran Corifor mazé formar, الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. Er ayator mazé formar, ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. Ó fordanocin maa boináin ókkol, banda zoto boro oforadi hók na keno, banda zoto gunagar hók na keno, Allar dorbaror mazé sójida foronor fore fore Allar notun guná, furan háilla guná, kobira guná, sogira guná, beggún maf gorí dibo, alhamdulillah. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ókkol, ó duniyar musolmanor maiyafua, morotfua, foila sátor mazé jonnotot zaibar hotá no hoó. Foila sátor mazé Allah taala maf gorí dibo de yíanor hotá hoiyé. Maf gorí dibo de yíanor hotá hoiyére sára duniyar musolman ókkolore yían buzar. Ó fordanocin maa boináin ókkol, musolman ókkole Allar hañsottu maf soón, yían bóle jonnotot zaibar amol, jonnotot zaibar agor amol. Allar hañse guná maf saádde óile Allah taala banda íbare sagoror malik banaibó, banda íbare góror bútoror duanor malik banaibó, alhamdulillah. Ekbaró zibone ekbaró bair óibar suzuk no óibo, bair óibar tomonna yó no goríbo, bair ónnan zorurot ó no óibo. Allah bútore banda bandi inor rizikor bebosta gorí raikké, alhamdulillah. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, Allar auliya keram ókkolor rizikor bebosta óiye de, keéngorí rizikor bebosta goijjé de ki nái, edde onottún zana asé, mere muhtaram dustó buzurgó. Allar woli duriya fara biccór mazé, ó fordanocin maa boináin ól, Allar woli ól hoiddé zunin aññí dhíkka, onor dhíkka, dui sókko, dui theng ola, dui hát ola. Allar auliya ekram ókkole zane de, Allare keéngorí razi kúci goré, Allare keéngoríle fosondida bonda bone, ín beggún zanonor fore mere muhtaram dustó buzurgó, Allah pak Robbul Alamine formar, "وسارعوا إلى مغفرة من ربكم." One Allattún guná maf saiba, guná maf gorónor fore jonnotor hotá, jonnotor hotá age no, jonnotor hotá fore. Yíanottún añára ki buzít faridde hoit faro né, mere muhtaram dustó buzurgó? One jonnotot zonore agor amol buli mone goijjó, gunáre maf sónnan, gunáttun maf ói zon goi, foriskar ói zon goi, yíanore one dusra bar ditiyo nombor amol buli mone goijjó. Etolla fordanocin maa boináin ól, ó maa ól, hála ól, ulama ekram ókkol feçor mazé tákileyó no tákileyó, góror mazé nekkar fuain tákileyó no tákileyó, zibonolla monot rakíba, jonnot age no, Allah taala tuáñr guná goijjó de guná maf gorónor mouka age, zaga age. Guná zodi maf sai de óile, Allah taala onor samne Allah pak Robbul Alamin jonnoti hotá ókkol hanor mazé, bouwor hotár mazé, bouwor zobanor mazé. Mere muhtaram dustó buzurgó, cami zodi fagala ódde óile, cami zodi dami ódde óile, Allah taala camir zobanottún nek amol ókkol tuáñr hanor mazé funaibó. Ze nek amol ókkol goródde óile musolman ókkolor itihas ziyán asé, yíanor samne tuli dóribar suzuk óibo. Subhanallah. Etolla Allar auliya ekram ókkole forman, ó fordanocin maa boináin ól, ebadot goríbar somot cúçu bacca táke de óile, hátot loire mosjidot goliba, mosjidot aiba. Cúçu bacca táke de óile, one nomaz foribar somot cúçu baccare dhañt loire nomaz foriba. One sójida dódde óile onor bacca sójida dibo. One sójida dódde óile, one rukut dódde óile onor bacca rukut zaibo. Onor ruku gora deki, onor sójida gora deki, onor fuaye zodi rukut giyé de óile, sójidat giyé de óile, Allaye endilla fuain inor maa bafore jahannamor oinot no zanibo. Subhanallah. Ei hísabe añárar fuaindóre añára tolkin didde óile jonnot age no, age óile nek amolor musabaka, protizogita, duñra-duñri, haddahaddi. Nek amolor protizogitar mazé one kamiyab óiye de óile fañs zone, só zone dóri, kulot gorí, sinjit gorí, endilla ze hono zagat ze hono sistem gorí dóri ore tuáñre lizare hoçé rakíbo ze hasfatalot rakíbo. Tuáñre beggúne lizare hasfatalot rakíbo. Kiyá hasfatalot zodde óile tuñí nek amol goríbar suzuk no faileyó, Allar hañsé tuñí hañdiba de, Allaye yíanor usilai tuáñr zindigir gunáre maf goríbo, alhamdulillah. Ar yá yó aññí edde onor bútore zodi endilla nek amol goríbar suzuk no óileyó, hono hono somoi nek amol goródde ítarar fuañre zibon haçaidde óile, ek silar zibon haçaiyí, tin silar zibon haçaiyí, ek salor zibon haçaiyí, tin din ella zibon haçaiyí, Allah taala osustó manúic dhaktoror hañsé zaile zendilla, one arhamur rahimin, one muhabbotor nozore soón de tolla, Allah dhaktor, cúçu cúçu dhaktor ókkolor sikissar onuzai Allah ítarare kamiyab gorér. Ar musolmanor maiyafua, morotfua, nizor fuain zara bedini boni zargói, obosta háraf dahá zar, ítarare zodi dindariyotor forisoy dedde óile, dawot dedde óile, górot aní dawot dedde óile, e Allar bonda bondi ól, ek din na ek din guná Allar hañsé maf saiyóre, Allah manúic inore cúdumatro sadaron cíkkok no, Allah pak Robbul Alamin guná maf saiyé de yíanolla dami banaite banaite alem óile Allaye ek din madrasa mosjidor zimmadar boni, muhtamim boni, mufti boni, muhaddis boni, sóttikaror bebsayi boni, mufakkir Islam boniyóre Allah taala nekkar dindar boni duniyat tuli za, subhanallah. Kintu ehón aññí edde one fusár gorí cóon nai. Jonnotot zade endilla hono amol asé né? Fañs wokto nomaz forir, emon bábe ebadot gorir, sodka hairat gorir, no gorir de hono kessú nai, beggún gorir, iín beggún jonnotot zade amol no né ze, beggún jonnotot zade ebadot no né ze. Ó mere muhtaram dustó buzurgó, aññí edde one ze amol gorí, e amol iín beggún zodi ek falla óiye de, Ei azinna binna Arkanor musolman ókkolore loiyóre hañdidde Allah. Munazator cómoi mazé Allah, Arkanor musolman, Bangladecor musolman honó fartókko nái. Ítarare yó meçi di banaiyó, ítarare yó meçi di banaiyó. Beggúnore meçi diyóre banaiyó. Iínor mazé honó becóm nái, cúdu border gán becóm óiye de Allah. Ai Allah, Bangladecor ulamaye keram ókkolor mukor mazé yó dari dehá zar. Ai Allah, Bormar ulamaye keram ókkolor mukor mazé yó dari dehá zar. Saudi Arobor musolman ókkolor mukor mazé yó dari dehá zar. Saudi Arobor manúic ókkolor kurta dehá zar, jubba dehá zar, fori dehá zar. Yá yó Bangladecor musolman ókkolor córilor mazé kurta dehá zar, fori dehá zar, jubba dehá zar. Ó fordanocin maa boinain ól, Allah pak Robbul Alamin añí eddunoré eto boro niyamot dan goijjé ulamaye keram ókkol. Ulamaye keram ókkol duniyar mazé ziyata táka halotor mazé, ulamaye keram ókkol duniyar mazé cántite táka halotor mazé, ebadot fora halotor mazé tákar mazé, añí edde añár góror zodi maa mara giyé de óile, baf mara giyé de óile, bou mara giyé de óile, ó bibiyan zami mara giyé, zamai mara giyé de óile, ó maa ókkol zodi baf mara giyé de óile, one hotodin foijjonto ziyata tákiba, hotodin foijjonto akac simar mazé tákiba, akacor uore tákiba, hotodin foijjonto maçir bútore tákiba. Ó bonda bondi ól, tuñí ze rastar mazé sóiyi torika loiyóre amol goittó laiggó, ze ebadot goittó laiggó, ebadot yián beggún zodi ek fallai de, ar jonnotor uggúa kamarar zodi 70,000 zodi bák gora za, 70,000 zodi abar ekbaror zodi 70,000 bar zodi bák gora za, foila mere muhtaram dustó buzurgó, ek bákore 70 bák, abar 70 bákottún ek bákore abar 70 bák zodi gora za de óile, e ek bák zodi Arakanor musolman ókkolore zodi Bangladecor ulamaye keram ókkol, ansari ókkol zodi modot gore de óile, sorkare zodi suzug subida gori de óile, Bangladecor ulamaye keram ókkol beggúne añí zodi hédmotot lagi fare de óile, añí Hudar kosom gori hoóir, Hudar kosom gori hoóir, Arakanor musolmanor maiyafua morotfua Kiristan bonibar suzug no faito. Allar nobi Makkattú Modina hijrot gori Ansari ókkole nosrot goijjé, muhajirin ókkolore dekbal goijjé de yiánolla Allar nobir fuañre giyé de beggún kamiyabi hásil goijjé né náki no gore? Ó musolman ól, Arakanor musolman ókkolor dil báñga kosto fa, bonda ibá dhai ibáttu neeliyóre arek dhai zargói, jomaat ibáttu neeli aiyóre morkozot aizargói, górot aizargói, fusár goijjé de óile tui morkozottú kiyólla agiyós gói, jomaatottú kiyólla agiyós gói. Goto bosór uçé sóri táikko de, imamotittú kiyólla agiyós gói. Tohón juab de de, amir sáfe zobanor háraf bebohár gore de tolla agiyí gói. Ó moulana sáb, tuñí kiyá agiyó gói? Añára ze modrasar mazé fonná foittám, modrasa yíanor mazé emon uggúa ustator bebosta óiye, ze ustator zobanottún 24 gónta fúzzi ainde hosto fa. Etolla modrasa yían sári agiyí gói. Moloi olottú zodi fusár gore, ó moloi ol, folana modrasar mazé sóri goijjíla, kene agila gói? Huzur, agiyí gói de haron ki hoit faro né? Moulana sáb, ei mosjidor hótib sáb, ei mosjidor zimma sáb, modrasar muhtomim sáb, ibár zoban dara endilla biçailla biçailla cóbdo bair gore. Hono insan zodi bindu foriman rokto táke de óile, manúic ibá honodin gar kec uwa goron sára firi ai no faribo. Hode endilla hóraf hóraf amol ókkol ibáttu dehá za, hotá ókkol zobanottún. Yíanor harone arek moulana sáb, muhtomim sáb ibáre ki diya giyé gói? Sári diya giyé gói. Ó fordanocin maa boinain ól, dui nombor, onor góror bútore, onor sinar bútore rahámot zodi onottú on de óile, dui nombor amol óile, añí edde onor zobanottún en hotá bair goijjum, qawlan layyina, qawlan ma'rufa. En hotá zobanottún bair goijjum, dostur mutabek zobanottún hotá bair goijjum, dostur mutabek, casti mutabek zobanottún hotá bair goijjum. Ó fordanocin maa boinain ól, añí edde onore Allah pak Robbul Alamin eto suzug gori diye, eto takotwar banai diye, amoli banai diye. Amol goitto saidde óile amoli bonit farir, beamoli bonito saidde óile beamoli bonit farir. Cukkurbaror din nomaz foitto age age aito saidde óile age age oiya banit farir. Ficon fisónottún aitó saidde óile fisóne aiyó banit farir. Mere muhtaram dustó buzurgó, Allaye aññí edde onore zoban diyé, zoban dara enan hotá bair goríba, ze hotár dara zibáre hoitó laiggó, íbar monor mazé hoctó no fa. Endilla norom hotá zodi onor mukóttu bair goijjó de óile, Allah hoódde banda, tor uore yó aññí Allar especial rahmot nazil óibo, alhamdulillah. Hoón giyé ze, ek nombor, halal rizik hon, dui nombor, zoban dara emon hotá bair goron, qawlan layyina, norom norom hotá bair goron, zeno kormosari hoctó no fa, duanor fuain hoctó no fa, ailla raikké de muzur raikké de fuain hoctó no fa, madrasar ustad ókkole hoctó no fa, satro ókkole zoban dara hoctó no fa, emon cobdo zodi tuáñr zobanottún bair goijjó de óile, Allah taala onore rohmotor nozore sai loibo, alhamdulillah. Etolla Allah pak Robbul Alamin Kuran Corifor mazé formar, tabarakalladhi biyadihil mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Tabarakalladhi nazzalal furqana ala abdihi liyakuna lil alamina nazira. Allah pak Robbul Alamin aró ayator modde Allah taala formar, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, hono manúic zodi onor dorbaror mazé aiyóre doro doro hotá hoór, íba zailla óit fare, íba kettilla óit fare, íba endilla tuáñr malikanar sáñte haz goredde manúic óit fare, tuáñr duaror sóori fuain óit fare, madrasar ze hono talebe elom, ze hono ustad ókkol óit fare, íba elakar ze hono mainno na goinno na manúic no óit fare, façaiyar fua óit fare. Tor zobanor mazé zodi aiyóre, tor hanot zodi aiyóre gura gura hotá hoór, dhoóñr dhoóñr hotá hoór, tor nam dóriye zodi dhahe, tottú mone gora foribó de íba no zane de etolla dhahe. Aññí bonda íbar loi guccá óitam no, aññí bonda íbar loi razi ói giyói, alhamdulillah. Hoón giyé ze, duiyan giyói, mere muhtaram dustó buzurgó, tin nomboror mazé hono musolmanor maiyafua morotfua Allah taalar rohamotor bútore, rohamotor nozoror bútore táibolla buli saádde óile, bonda íbattú tin nomboror amol ki hoit faro né? Allah halali rizik hoónor harone córiror mazé ek dóronor takot foida goijjé né náki no goré? Ek dóronor takot Allah ze foida gorí diyé, cáhawot namok ek jinis añárar kolbor bútore, añárar fiçor bútore, añárar córiror bútore Allah taala foida gorí diyé né náki no de? Ó musolmanor maiyafua morotfua, baleg ónor fore maiyafua óile ók, morotfua óile ók, Allaye ze naktor nuktar fuçai diyé, nafaki fuçai diyé, bórfur gorí diyé. E Allar diya sompotin one hárami rastar mazé zodi bebohár no goró de óile, halali rastar mazé felaiyó de óile, halali rastar mazé bebohár goijjó, hárami rastar mazé bebohár no goró de óile, Allar wada bonda bondi íbare Allah taalar rohamotor nozore sai zaibo, alhamdulillah. Mere muhtaram dustó buzurgó, halali rizik feçor mazé golon, mukottún en hotá bair goron ze hotár dara manúice hoctó no fa. Tin nomboror mazé óile mere muhtaram dustó buzurgó, aññí edde onor corom zagattú emon faní bebohár goron, emon faníre están moto rakon, ze están Allah halal gorí diyé, háram no. Folanar fisóne fisóne foillám, folanare hoctó dilam, folanare suri goillám, dhaháti goillám, en no. Mere muhtaram dustó buzurgó, tin nomboror amol yián onuzai, aññí edde one zodi zibon haçai faridde óile, nafakir fuçai íbar najaiz torikale felaiyum de no. Allaye zetodin hayat diyé, totodin foijjonto halali zagar mazé felaiyum, alhamdulillah. E tinnan amol zodi aññí edde one amol gorí faridde óile, Allah taala onore rohamotor nozore saibo, alhamdulillah. Allah hoódde, "Wasari'u ila magfiratin min rabbikum." Allaye maf gorí de de endilla amolor mazé musabaka goró. Allaye maf goré de tinnan amol, iín zodi añára gorí faridde óile, "Wa jannatin arduhas samawatu wal ard." En jonnot aññí edde onolla bebosta gorí raikké, ze jonnotor fataijja soke zeddúr deké eddúr lambar hono sima nai, subhanallah. "Uiddat lil muttaqin." Muttaki ókkololla toiyar gorí raikké, ó more muhtaram dustó buzurgó. Muttaki haré hoó, ze jonnot muttaki ókkololla toiyar gorí raikké. Muttaki ókkolor forisoi de, ó fordanocin maa boináin ól. الذين ينفقون في السراء والضراء. Ek nombor mazé muttaki ókkolor alamot. Yunfikuna fis sarra'i wad darra. Sodka gore, ziyór mazé lukai gora fore, iyót lukai gore, ziyór mazé zahiri gora fore, iyór mazé zahiri gore. Sorbo obostár mazé lukai lukai, zahiri bahiri, sorasoriyotor bútore zaher gorí fare de endilla torikare dan gore, lukai rakí dan gore. E dui dhoilla kisimma manúic ín bole muttaki, alhamdulillah. Ó fordanocin maa boináin ól, ó maa ól, onottú zodi maincé no zane fán dan goronor sifot táke de óile, sodka goronor zodi obbác táke de óile, ó maa ól baf ól, maincé deké fán sodka goronor obbác táke, kintu maincé dekíleyo niyot tákibo de Allaré deháibar niyote. Maincóre deké fán somazor mazé sóba óile, maikor mazé maar nam dóri, bafor nam dóri, fuaindor nam dóri, eto házar tiya, eto házar tiya hoiyóre ulamaye keram ókkole dua gore né náki no gore? Ibá hono maincóre deháibar uddecco noó. Zaher gore de óile ar uggwá maincóttun dibolla dilor mazé torof ói zaibo. Ibáre hoó de zahiri sodka gora. Alladina yunfikuna fis sarra'i wad darra. Zara zane male Allar rastar mazé zahiri bahiri lukaito bafe, prokacco bafe, zahiri bafe, lukaito bafe, har halotor mazé sodka gore manúic ín muttaki, alhamdulillah. Erfore dui nombor, wal kaziminal ghaib. Onore hocco diye, onor góror dhákor maincé hocco diye, somazot táite hocco diye, decot táite hocco diye, sima nosto gorí félaiye, bout kessú gorí félaiye, decot tákite mari no faro, fiçai di no faro, dec sáriyoré zeéñtte Bangladecor zominot aicco, dec sári zeéñtte Bangladecor zominot aicco. Mere muhtaram dustó buzurgó, Bangladecor zominot añí onottú zeéñtte pawar aiccé, takot aiccé, maribolla mone hoór, ibáre dekíle guccá aái zagói. Allah hoódde, ó bonda, guccá lage de yíanoré sabaiyóre hái félaibi. Añí Allaye tor namoré muttaki ókkolor namot lekí diyum, alhamdulillah. Bohú somoi maa de bafor dormiyanor mazé fuaindottú guccá uçí zagói. Zamaiye maijjé de óile bouwottún guccá uçí zagói, fát loiyóre maitto sa. Bout dhangi maiyafuain asé, zamai zodi ekká sokóre lal gorí saiyé de óile, zamair gaar mazé hát tulibolla fíañyóre uçé né náki no uçé? Abar kissú morotfuain asé, maiyafuaye zodi muhábbotor nozore zamaire kissú laijjé de óile, zamaittún guccá uçí giyé de, bouwore maribolla luwar lot átot loi félaiye. Ó zamai, guccá uiththé de guccá yíanoré sabaiyóre gili féla. Ó maa boináin ól, guccá uiththé de guccá yíanoré sabai féla. Tui mari failleyó no failleyó, dat kirkiraileyó, tui zodi guccá yíanoré sabai hái félaiyé de óile, Allaye tor nam muttaki ókkolor namot lekí diye, alhamdulillah. Ar ekkán amol, amol yíanor fore ar lamba goittám no, céc gorí diyum, mere muhtaram dustó buzurgó. Wal afina anin nas. Ó musolmanor maiyafua morotfua, aijja añí edde onor duizonor mazkáne hoziya ór, aijja inna binna hoziya ór, duizonor mazkáne hoziya óiye, ekzone zodi arekzonottú maf sai félar de óile, Allah pak Robbul Alomine bonda íbaye maf gorí dibar age Allaye maf gorí dibo, alhamdulillah. Wal afina anin nas. Maincé hoctó diyé de óile manúicoré maf gorí de. Ar maincóre zodi hoctó diyé de óile manúic íbar hañsé zaiyóre maf sa. Ó bái, añí tor bouwore galali goijjí, tor fuaindóre galali goijjí, tor duanor bonnai goijjí, tor zerfuaindór bonnai goijjí, añí tor hóti goijjí, añí hosúri bonda, añí bohúdin foijjonto hosúrir mazé así, añí tor hañsé aiyóre maf sailam, tui bonda añáre maf gorí de. Allah hoódde, musolmanor maiyafua morotfua, honó maincór hañsé zodi oforadi maincé zodi maf saá de óile, manúic íba zodi maf no goré de óile, tui bondaye kiyal rakíbi, toré añí Allaye maf goijjí, hañdi hañdi maf saiyé de maf no de de, íbare añí kiyamotor maçor din maf goittám no. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, aijja ekkán wakiya fúinni de hondilla hoit faron, ek kemfor bútore góliyóre mere muhtaram dustó buzurgó. Zamai zodi hosúri goijjé de óileyo, zamai duc goilleyó, óurorittún zodi maf saiyé de óile, bouwottún maf saiyé, óurorittún maf saiyé, tarforeyó zodi maf gorí no de, ar kissú goríbar nái, ziyól hánar bát háile honó osubida nái. Endilla kafer mucrik ókkolor gulami gorát dile osubida nái. Ói eddin mojjum eddin en hoiyóre zibon háça bonda. Tui ziyolhánar bát hoódde, Saudi Arabian fulic ókkolor hédmot goródde, Malaysiar zominor ziyolhánar bát hoódde, Thailandor ziyolhánar bát hoódde bonda. Tui sókor faní nofélai, tor sókor faní Allar dorbarot kobul óiye. Tui Allar hañsé haindó, zarar harone ziyol háitto laiggós de bonda, tará saito buli maf gorí dit faitto, maf gorí dedde óile Allah hoódde, añí toré yó maf gorí dilam, alhamdulillah. Giriya zari gorónor fore, maf soónor fore yó zodi maf no de de óile, Allah hoódde, bonda zottor guná goríbo gorók, añár dorbarot aiyóre hañdedde óile añí Allah zodi maf gorí dit faridde óile bonda, tui to honókiyó, honókiyottún boni aiccódde bonda no, toré to añí banai, añár bútore sifot asé de yían toré yó di raikki bonda, tui maf gorí dos fán, tui maf gorí dodde óile toré muttaki banai loiyum hoiyí, tor hañsé haindé de bonda, tui keéngorí aró ferot diyóre maf gorí no dor. Tui bonda naforman bonda entezar gor, kiyamotor maçor din añí Allaye toré maf goittám no. Etolla hoódde, والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس. Maincóttu maf soón, maincóre maf gorí don, maincór hañsé kóma soón, bul óiye de yían maf soón. Endilla honókiyóttu zodi sifot táke de óile, bul goijjé de yían maf sailé maf gorí donor sifot táke de óile, Allah hoódde, bonda ínolla أعدت للمتقين. Ze jonnotor bornona dilam, ze jonnotor hotá boyan gora giyé, Allah pak Robbul Alamin e zatiyo manúic ínolla jonnotor bebosta gorí raikké, alhamdulillah. Tóile guná maf goríbo de Allaye bonda íbarore, Allaye rohámotor nozore saádde óile bonda íbar guná ki goríbo ze? Rohámotor nozore saibólla corto hoán hoilam ze? Ekká azira don na, ek nombor, halal rizik feçot golon. Dui nombor, hoón ze? Ji? Zobanottún ki bair no goron, maincóre hosto fa de, endilla hotá bair no goron. Tin nombor ki ze? Ji? Tin nombor ki en hoidde ki? Iyan tui fore zar goi de, are. Tin nomboror maze Allaye ze onore cokti diye, halali rizik háire ze cokti corilor maze zuar goijjó na onora, e cokti ibá zeno najaiz torikar maze no dhaliba, halali torikar dhaillo de óile Allah tinnan amolor harone toré Allah special rohámot nazel formai, toré guná maf gorí de diye onor ekkán sil mohor mari dibo, alhamdulillah. Erfor hoódde ki tui jonnoti, ki noti? Tui jonnoti ebar. Ó bái nol, edún amol gorí de, ín gorí de, ín gorí de, hoto kessú gorér, kempor maze manúic óle, hoto nek amol ókkol goré, manúicor amol di manúic jonnotot zait fare? Manúicor amol di manúic zodi jonnotot zaito, cóitano jonnoti bonto. Manúicor amol di manúic jonnotot zaito, Feraun ó jonnoti bonto. Manúicor amol di manúic jonnotot zaito, Saddad ó jonnoti bonto. Manúicor amol di manúic zodi jonnoti bonto, bout kafer ókkol jonnoti bonto. Hottóttor amol ókkol goijjé de hóbor asé né? Hottóttor amol goijjé hoit faro né? Fura Kuran foridde añára, yá Kuranor maze zet zobor diyé diya, zet zobor diyé de endilla endilla boro boro zalem ól duniyair maze asé, kintu ín zalem ói duniyair maze lokob loi giyé. Duniyair maze sera zalem ói lokob loi giyé. Kintu íba ki goijjé? Kuranor ki goijjé? Hoó na ze? Hédmot goijjé de, Kuranor hédmot goijjé de. Hajjaj bin Yusufor nam no fúno? Pritibir zominor maze sobsaite alem ól kotol goijjé de uggwá zalem Hajjaj bin Yusuf. Íba ki goijjé de? Kuranor maze ba zobor ba, ba zer bi, ta zobor ta, ta zer ti zin hoil, zet zobor íba lagai hoódde íba iya. Hoto zaleme lagai dekká né? Kintu goijjé de boro hédmot. Duniyaittú akabirin hozorot ókkolor liste onuzai beggún jahannomi manúic. Boro boro zalem ól, ínor hono ki nai? Suzuk subida nai. Yattún aró beci dhoóñr dhoóñr amol gorí gorí duniyaittún kafer ókkol moijjé de asé. Amole jonnoti banaito buli óre, kafer ín duniyaittú kafer ói no moitto. Ki ói bointo? Jonnoti ói bointo. Amol diyóre manúic ki gorí no fare? Cúdu amol diyóre jonnot hamai no fare, mogfirot gorí no fare. Cúdu amol diyóre bahaduri dahái maf sai, maf gorai no fare. Amol tákile yó amolor fore ki lage? Allah taalar, hoó na ze bái? Allar rohomot lage. Allar rohomot zodi táke de óile, Allah bonda íbattú amol hom óile yó, ولو عمل قليل, hon amol hom amol óile yó, Allah يكفيك العمل القليل, amol hom óile yó, bonda íbar ekkán rohomotor nozore saibo de yían loi, Allah bonda íbar guná maf gorí jonnot banai dibo, alhamdulillah. Allah añára beggúnore Allah rohomot gorí bóle tinnán tori sói di, ín ore zibon salai. Ar jonnoti harar muttaki banai raikké, jonnot hala raikké muttaki lla, muttaki Muttokir forisoy ek ek kitabor mazé ek ek asé, Kuranor ek ek ayatot ek dhoilla asé, yián tó hoçilla hoiyé, ar innamiya sodka goron, zahiri bahiri, lukaito bábe, har halote sodka goron dóile jonnoti, hé, muttoki, erfore dóri guccá hái felar dóile muttoki, ar maincóre maf gorí don, maincé maf sailé maf gorí don, maincóttu maf son, hín goron dóile ki hoiyé ze? Muttoki hoiyé. Allah añáráre hín onuzai muttoki boni duniyaittú zibon haçaibolla Allah taala beggúnore toufik nosib formok. Amin. Wa akhiru da'wana.